Hea meel on FC Flora treeningul näha järjekordselt Eesti koondislast Einar Jääger. Millised on muljed tänase pooleteise tunnise pingutuse järel? Muljed nii on natuke jahe väljas. Esimene pallitreenil on pikka aja. Tuleb natuke vormi kogudel. Selles oli väga hea nagu alustuseks. Natuke rabe on veel, aga et küll see tuleb. Kui pikalt plaanid Eestisse jääda? Noh, hetkeseisuga, et ei ole nagu mingit kindlat aega, et otsimised käivad uue klubi leidmisel, et nii kaua olen, kui ei leia midagi uut. Et sinu jaoks on nüüd üks etapp jalgpalluri karjääris läbi saamas, et kui sa nüüd tagantjärgi vaatad, siis kas jäid ikkagi natuke liiga kauaks sinna Oolesundi ridadesse? Ei tea, kas saab öelda kauaks, et päris pikalt olin küll, aga ütleme nüüd, et viimased aastat ammendas natuke nagu klubi poole pealt, et oli näha, et on vaja midagi muud. Et Norra meediateatel soovis Oolesundi peatreener Kjetil Rekdal siiski sinu jätkamist, kuid klubi pakkumist ei teinud, et kas lahkuminek oli ikkagi selline sõbralik? Jah, et lahkumine oli sõbralik, sest mingid pingeid ei olnud, et jah, et treener tahtis nagu, rääksime treeneriga. Ja klubi ise nagu rääkis ka, et nad teevad pakkumise, aga pakkumist lõpuks nagu ei tulnud ja nii see asi jäi, et lõpuks otsusele aitab. Mis see seis tänasel päeval on? On sul laual mingisuguseid konkreetseid pakkumisi või variante või oled äkki isegi lepingule alla kirjutanud? Variante hetkel ei ole, et mingid pakkumisi praegu ei tahaks rääkida, ei ole hetkel, aga üks paistab. Jaanuari algus, et enamasti jaanuari keskel lõpus lähevad asjad konkreetselt. Kui nüüd üpata veel korraks aasta tagasi, siis sul oli võimalus liituda ühe Poola klubiga ja seejärel oli sul väga edukas testiperiood Glasgow Rangersis, kus tõenäoliselt see pakkumine jäi selle klubi väga raske seisuda, et tänasel päeval klubi mängib Sotimaa neljandas liigas. Kui lähedal üldse toona see Rangers ja sellele lepingule allakirjutamine oli? No väga, ütleme, et väga lähedal oli, et põhimõtteliselt oli suusõnane kokkulepe, et pakkumine tuleb järgmine päev ja treeneriga sai räägitud ja põhimõtteliselt oli nagu valmis minema ja lõpuks tuli siis nagu klubi juhtkonna poolt, et neil on ikkagi rahaliselt väga suured raskused ja neid on läks, et nagu kõik nägid, et neid oli neljas liiga ja suured raskused, eks ta selle taha ei. Ja lõpetuseks, eks igal jalgpalluril ikka ole omad eelistused, et kui sa paned nüüd pingerea mingi oma top 3 liigat, kus sa tahaksid mängida või kuhu? Ütleme selle ülemineku akna jooksul liikuda, siis mis need oleks? Ei teagi, ei olegi väga sellist nagu lemmikut, et ei tahaks spekuleerida siin. Vaatab, mis parend tuleb. Rohkem ikkagi lääne poole, loodan. Eks siis näeb.